Brother nan pia bou. Mi ta kòrda mi a hunga futbòl riba kaminda di asfal. Ami ku mi brother nan pia bou. Mi faya bala skòp. 24 ora entertainment den tur skina y e biaha aki a toca nos pa topa nos amigo Tony Sein. Con bai? Con bai, con bai, mo tarde, nos ta ey, nos ta ey. Contame over di bo produccion. Ok, awor ki nan a bin, mi a kabi lansa un kantika ayera subi road ku mi. E ta bai over di mane, bo sa, bo ta laga bo peki bai sali ku su amiganan, anto ora e kaba bo ta pasa busk'é, anto e ora boso mes ta krea boso vibe di manesé ke kone. Pasa dushi riba manesé, boso ta dushi bo ta ku bo kara pinta, kabei. Bo género ta reggaeton? Reggaeton, poko rap. Pero mas tanto konan pa bo vibe riba dje pa bo chill ku basila ku muhe of konan pa fiesta ke kone. Hopi bia bo ta toka den e genero di reggaeton, e lyrics nan ta manda un tiki un mesa. Si, konan pa fiesta ke kone pero tog konan ke men sin palabra malo, konan netjes ku por bai radio ku tur kos. Bo sa ko pa tur hende por gusta. Anto tambe. Ko pa basila manera nan ta bisa. Ko pa basila anto leu leu tambe. Bo sa nos ta saka un ko di bida, un ko ku tur hende ta relay na dje ke kone anto kosnan ku ta bai mas dip. Pero mas tanto ko pa bo basila kosnan ta sali dushi vibe. Cuanto produccion bo tin en total? Awor ki nanan esaki ta di cinco segun mi cu mi ta lansa pero mi tin mane basta cu mi ke pa tur sali e aña aki ainda. Mi tin un next cu ta graba caba cu Ginger Tea cu ta bay sali por ta den dos siman nos ta trahando riba e videoclip anto next ta bay sali un dansa dop so esey a bira un co in anto nan a keda bisa mi anto nan a manda mi un dansa dop anto esey tambe ta bay bira un co nice. Como ta birando e movicion di genero di den e caso aki di rap, reggaeton, trap cu mi ta mirando cu tin bastante produccion awor aki? Si, si, mi a ripara tin tog basta hende, hende local ke men basta hende yong nobo cu ta haci nan co, mi ta tin par di fiesta cu mi ta bay cu mucha yongnan ta canta mi ta scucha nan tin hopi talento rond, e ta ami ta gusta tur esey ke cone, pero ami tog ta gusta mas pa bo baila cu pa bo fiesta. Kosnan asina pero ke men kosnan un tiki di un tiki di tur homene pero menos menos ke men tog hip hop den mi letranan bo ta haya mane kos palabranan di kaya ril pero tog un ritmo pa bo basila ku mucha kuné. Dus nos por yam'é un mas tanto komersial. Sè korekto korekto sè ke men konan pa gewoon pa bai pa tur hende bai konto e ta algo nobo pa mi mes awo mi mes ta manera diskubriendo mi stem ke men kada be ku mi skibi algo nobo mi mes ta manera Bo sa e ta bira algo, e ta bira nunca oca, ma e ta, mi ta sinti mi bon cu ne, anto mi ta echt haciendo, mi ta dunando tur cu tin pasobra mi ke echt pe bira un coba, como ne? Prome mi lora London mi ke cu e mil Esun cu faya nos ta sende nan Keda den mi banda nos ta sende nan. Ta di kon bo mester a bai Abri bo ala pa bo fly Mi sa di kon bo mester a bai Tanto views, tanto, tanto like Ta di kon bo mester a bai Abri bo ala pa bo fly Mi sa di kon bo mester a bai Awo konta si Ma wak kere bo ku lo bai like. dura forever Dorna nos kas tur december Kumpra bo regaldonan fe november Kuminsa verf kasa sin netjes Traha yen monches ayaka.